Iqnyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Nymrcif khawfni yawqha navluf naeq-aer parya mawrjoe mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Nymrcif nar ngaq aryamq arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae aryamq parca lar-awr nae aqyuif aqnyir deuq laer parya mawrjoe mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nymrcif khawfni arlawq, aryamq-anr dawq-awr nae haw naeqlaf-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf maqaer arlawq. Ghawqmya jirdzaq nae ghaq bifnaeq laf-awr, arjeq lawr, jawrshar dov mya laf nyir saqlaq ma-awq laer khawfni narhaq naeqlaf-eu uqtaf, guiqlanq sharcaw naeq-eu deuq khawfni jawr mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Aqyuif aqnyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif nar yawqjawr yawq lof-aer ngaq-euq aryamq hawr nae uqshoe nar nyir saqlaq ma maqlir arlawq. Aqyawf ghaq biflar-euq mae lawr. Nymr nar ngaq nae yamawr joe nga arlawq. Iqnan nar uqyaer yaer aqkaq lof-aer mirnae ngaq pyaq yaer deuq khawf nymr paw uqshoe ardanq bae ngae nar ghaqfaq-aer jeq garkawv jav nga arlawq. Aqyuif aqnyir deuq aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq baqdanae yawqha nawq laer parya mawrjoe mirnae laqkhaq caer mya arlawq. Teumirnae nymrcif aryamq nar ngaq aryamq nar aqkaq dawq hawr-eu ma dawq nyiq jeq laer ngaeq-anr ngaeq-anr lawr, ngaeq-eu aryamq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqjeq mirnae nar myaqmyaq tiqpav nymrcif hawnuf-eu deuq arlawq, ma dawq khawf ghovshaw nya-awr ma dawq khawf ngaeq nya-eu tsawrhaq anr-eu mirnae yawmuiq mya arlawq. Ngaq gharduq nar ma dawq khawfni nya tiqjawr tiqpov ya ngaeq lof khawf dur mirnae yawshiq shiq laer khawf yawqjawr nav yawshiq shiq laer ghae mya arlawq. Arjeq aqyuif aqnyir deuq nae yamawr joe-awr laqkhaq khawf caer mya arlawq. Teumirnae laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq lafkhoer arlawq, nymrcif hawnuf-eu aqyuif aqnyir deuq arlawq guiqlanq bi sharcaw mawf jeq jav nar khawfni bofnaeq laf nya mae laer aernaeq mawf jeq khawf ngeur ma arlawq. Aernaeq mawf jeq khawf pyeuf ma. Teumirnae arsaq saq-aer ngae tiqkawv lof guiqlanq sharcaw jeq khawf jav ma arlawq. Tiqnya အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံးနဲ့ ပြန်လည်ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်လို့။ ဒီညအစီအစဉ်ကတော့ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း အစီအစဉ် ဖြစ်ပါတယ်။ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ကျွန်တော်တို့ ပါတဲ့ ဒီအချိန်ရောက်တဲ့အခါမှာ ဗမာလိုရော ပြောခွင့်ပေးတဲ့ ပြောတဲ့အချိန်ပေါ့နော်၊ ပြောတဲ့အရာ ပြောတဲ့အချိန် ပြင်ဆင်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်လို့ ရှေးဦးစွာ ပြောချင်ပါတယ်။ ဒီညအစီအစဉ်မှာ ကျွန်မရဲ့ လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်မှာပေါ့နော်၊ အမြဲတမ်းကြည့်မှ အားပေးတယ်၊ ခွန်အားပေးတယ်၊ အကြံဉာဏ်ပေးတဲ့ ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံးကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ရှေးဦးစွာ ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ဆက်လက်ပြီးတော့မှလည်း အကြံဉာဏ်ပေးပါ၊ အားပေးပါ၊ ခွန်အားပေးပါ၊ လိုတာရှိလည်း ပြောပေးပါ။ ဟို ကျွန်မ ခါတလေကျရင် ကျွန်မ စကားပြောမြန်တာ ဖြစ်တဲ့အတွက်ပေါ့နော်၊ စကားပြောမြန်တယ်ဆိုလည်း စကားပြောမြန်တယ်ဆိုတဲ့အရာကိုလည်း ရေးပေးလို့ရပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ သတိပေးလို့လည်း ရပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့။ ကျွန်မရဲ့ အစီအစဉ်ပဲမဟုတ် ဒီ ကျမတို့ ဒီ Akha Outreach ကနေပေါ့နော်၊ live နေတဲ့ အစီအစဉ်တိုင်းမှာ ကြည့်ရှုပြီးတော့မှ ခွန်အားပေးတဲ့၊ အကြံဉာဏ်ပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ကျွန်မရဲ့ အစီအစဉ် ဒီ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာပေါ့နော်၊ လာပြီးတော့မှ ခွန်အားပေးချင်တယ်၊ ဝေမျှချင်တယ်ဆိုတဲ့လူရှိရင်လည်း ပြောလို့ရပါတယ်လို့။ ဒီ ကျွန်မတို့ Akha Outreach မှာ မတိုင်ခင်ပေါ့နော်၊ အချိန်မတိုင်ခင် ကျွန်မ ကြိုပြောလို့ရပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒီ ကျွန်မတို့ ဒီ Akha Outreach ကနေ ABS 3၊ ABS 3 ရယ်၊ ABS 6 ရယ်ဆိုမှ ကျွန်မတို့ ဒီ တစ်လမှာ 3 ရက် နှုတ်ကပတ်တော် သင်ကြားတဲ့ အစီအစဉ် ရှိပါတယ်။ ပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ training လိုမျိုးပေါ့နော်။ ဒီရွာမှာ အမှုတော်ဆောင်တဲ့ ဆရာဆရာမတွေ၊ ဒါမှမဟုတ် ဘုရားရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ကို သာပြီးတော့မှ သာ၍သိချင်တယ်၊ လေ့လာချင်တယ်ဆိုတဲ့သူတွေ၊ ဒီထက်မက သာပြီးတော့ သာ၍ နှုတ်ကပတ်တော်ကို နားလည်ချင်တယ်ဆိုတဲ့လူတွေ လာသင့်တဲ့ အစီအစဉ် ဖြစ်ပါတယ်။ အခါလို သင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီ လတိုင်း ကျွန်မတို့ နေလို့တဲ့ အစီအစဉ်မှာ အလှူငွေအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း၊ ဆုတောင်းခြင်းအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း ပါဝင်ပေးလို့ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့ ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်။ ကျွန်မတို့ ဒီ Akha Outreach မှာလည်း တစ်ခါကျရင် အခက်အခဲမျိုးစုံ ရှိပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေရဲ့ ဆုတောင်းပေးခြင်း၊ ပါဝင်ပေးလှူခြင်းကလည်း အရမ်းပဲ အရေးကြီးတဲ့ကဏ္ဍ ဖြစ်သလို ကျွန်မတို့ ဒီ Akha Outreach မှာလည်း လိုအပ်တဲ့အရာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဆုတောင်းကူပေးပါ၊ အလှူငွေအားဖြင့်လည်း ပါဝင်ပေးလို့ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ဒီည အစီအစဉ်မှာပေါ့၊ ခါတိုင်း ကျွန်မတို့ ဒီ ကျွန်မရဲ့ အစီအစဉ်မှာပေါ့နော်၊ ဒီ video တိုတိုလေး အမြဲတမ်းကြည့်တဲ့ အစီအစဉ် ရှိတယ်ပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ ဒီ ဒီညတော့ အဲ့ဒါမရှိဘဲနဲ့ ကျွန်မသီချင်းတစ်ပုဒ် အရင်နားထောင်စေချင်ပါတယ်။ အခါလိုဖြစ်ပါတယ်။ ဒီသီချင်းက ကျွန်မဒီညဝေငှတဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ တိုက်ဆိုင်တယ်ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီသီချင်းကို ကျွန်မရွေးလာပြီးတော့မှ နားထောင်ခိုင်းစေချင်တဲ့အရာ ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ Aqyuif nyir yawqha navluf-anr lawq nymrcif laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq lafkhoer-a lawq, yawqjawr yawq nar video yawnymr nymr laer tiq hmq bi haw ma lawq-a lawq. Aerkhawf ni nymrcif nar nymrcif khawf ni maqbi haw siq-a lawq. Aqyuif nyir deuq, aqjeq janr nga nar nymrcif nar ngar, jeq lawq, Miqyaer yaerbof yaerdawr ghoe-awr nae dawqpae taq nae ghaq bif-eu nae-aer dawqcar tiqbymr nae-aer tafler-a lawq. Dawqcar-eu bymr bi narhaq mawf nya tiqjeq. Dawqcar-eu bymr narhaq-awr nae nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma-a lawq. Guiqlanq bi shar cawmawr-eu deuq-a lawq, uqshoe aer dzeur-eu lof-aer bof le nya mae-a lawq. Arsaq saq-aer ngae guiqlanq tiqkawv lof shar caw nae sar-eu jeq khawf jav ma laer aernaeq mawf jeq khawf pyeuf ma-a lawq. Teumirnae nymr-a lawq, dawqcar tiqbymr jeq ter narhaq-a lawq. Iqnan nganyaf gawqzif geuf kar-eu laer car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Carnya nar khawf tiqkawv lof-aer carnya taef-a. Hawsher, maernmr deuq nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawr taf-eu, arnavni muiq-awr arnavni nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu ma. Aqdui-euq nymrjir byov-ir shawr nga, aqdui nymr khar boe pyav-ir shawr nga, nymrjir lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf tsaqler dzoerler-eu jeq byov-ir nga. Coeqghaq baqnar dawqtmq maqyaer-a, kavghaq baqnar saqbeu maqtaf-a, mawf maqghawq nar khaqlaq kawvlar-a, maernmr ghawq nar aqma byov-ir nga, gawqzif geuf kar-eu. Or, aqdui maernmr deuq, or, gawqzif geuf kar-eu. Yawqha tiqghaq nuinoeq taef geuf nar, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya-a. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqgar gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq mawf nae gawqzif geuf kar-eu. Aqdui-euq nymrjir byov-ir shawr nga, aqdui nymr khar boe pyav-ir shawr nga, nymrjir lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf tsaqler dzoerler-eu jeq byov-ir nga. Coeqghaq baqnar dawqtmq maqyaer-a, kavghaq baqnar saqbeu maqtaf-a, mawf maqghawq nar khaqlaq kawvlar-a, maernmr ghawq nar aqma byov-ir nga, gawqzif geuf kar-eu. Or, aqdui maernmr deuq, or, gawqzif geuf kar-eu. Yawqha tiqghaq nuinoeq taef geuf nar, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya-a. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqgar gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq mawf nae gawqzif geuf kar-eu. Yawqha tiqghaq nuinoeq taef geuf nar, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya-a. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqgar gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq mawf nae gawqzif geuf kar-eu. Aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq mawf nae gawqzif geuf kar-eu. Arlawq, shar narhaq ghae dawqcar arlawq, gawqzif geuf kar-eu laer dawqcar tsawrmyanr nar heulof-aer kur mae arlawq. Dawqcar-eu bymr nar, yaer dawqkawq yawr lawq, hajeq sar dawqkawq nymr laer bof nar, bof-awr nae laev-anr nar, YouTube maqaer, Facebook dawq khawfni hawler nya mae arlawq. YouTube paw khawfni nya mae arlawq. Aqyuif aqnyir deuq heu nar, aqnyir arghoe hawr-eu aqnyir aqdui nae cartaq-eu dawqcar pyeuf mae arlawq. Dzeurlaf ngae dawqcar bof-eu ghaq khawfni dawqtsuif yawduir mar muiq-awr nae boftaq-eu lof-aer, nymrcif arlawq ngar-eu jeq Miqyaer yaerbof yaerdawr ghoe nae ghaq bifnaeq laf hawr dawqcar-euq bymr nae yawduir ma-aer, awr jeq lawr, gawf ler-aq arlawq. Teumirnae dawqcar-eu bymr jeq ter bi narhaq-eu jeq khawf ngeur ma arlawq. Maernmr maqguv nar, armaf khawf jav-ir uqtaf, Kalizaq mur sheuqghae khawf yawsaq hawr nae yawqha yawqjir lafkhoer khawfni maernmr maqguv nar, saqyanq jeq ghawqmya jeq yatanq puq jeq khawfni jav mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq nymrcif arlawq, aqduimaf ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Nymrcif nar, Yorsaev maernmr deuq-anr tser mr-euq garkawv-anr nae tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Dzeurlaf jawr nar beu, dzeurlaf jawr nar beu Yorsaev garkawv nae aqduimaf dzawgeuf laf ma lawr arlawq. Heupov nar Yorsaev gar, Yorsaev daefzir nae dzawgeuf-eu arlawq. Yorsaev aqyawf bi anqdzaq, ardov dov nae bi anqdzaq-awr, parbi anqdzaq nae Pawrtirpaq kanr par irkeuv khawfni arlawq. Pawrtirpaq miqyaq nae murjur jur gar yadaq-awr nae, gur khawf ya anr-ir, gur ya anr-ir ngae tiqjawr, yufma-euq dawqtsuif yufpar ngae tiqjawr, sanqpaq lafov arlawq, sanqpaq nyiq ghaq tiq ghaq pyeuflar-awr nae, nar ardov deuq naeq-aer yatanq puq arlawq. Nar heujawr nar, Yorsaev aqyawf ardov deuq-anr tser mr-euq garkawv-anr nae tafler-awr nae arlawq, aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma laer kurcawq mawf-eu jeq khawf ngeur ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Aqyuif aqnyir deuq heu nar arlawq, hawjeq Yorsaev maernmr deuq-anr tser mr-euq garkawv-anr nae tafler-awr nae arlawq, heu nar ardanqbae sanqbof deuvma 43, 44-anr mawrlar-eu garkawv pyeuf-eu mae arlawq. Yorsaev-euq daefzir lafkhoer aerle nar, nawq ngaq-eu daefzir lof maqbeugar ya arlawq. Aqyawf khawfni dzeurlaf ngae aqyawf daefzir-anr puq haw mawr haw teu-aq, nymq-mr keuvni nawq ngaq daefzir dzawgeuf jeq khawf pyeuf-awr nae, guiqlanq khawf pyeuf-awr nae, aqyawf daefzir ghae le-euq khoer aqdui ha yagaq-anr ya dzawgeuf ngae tiqjawr, yawqha daefzir-anr keuvle ngae arlawq, nuima kamqcoer-anr daqcoer uqtaf, khoer lafkhoer nae buq-ir nyani arlawq, tiqjeq dzaq-anr nae Miqyaer yawshuif shuif laer arlawq, panmaeq naeqlaf-awr nae sheuqdov naeqlaf garkawv khawfni, ghaq yawduir ma-aer yalar-awr nae dzawgeuf garkawv khawf ngeur mae arlawq. Teumirnae Yorsaev nymrcif arlawq, aqyawf ardov deuq-anr, aqyawf maernmr deuq aqjox tser mr garkawv nae tafler-awr nae, yawnymr nymr arlawq, aryamq teumyanr maqzmq arlawq, yawnymr laer tiqkawv lof dzawgeuf gar le-anr ma arlawq. Dzawgeuf-eu ardanqbae dawq arlawq, yawdoer arlawq, dzawgeuf-eu ardanqbae dawq arlawq, yawdoer. Heu nar arlawq, Irjirtuv mirkhanq-anr nae zeurlaf-euq caerdeuq dzaqjir ngae, Yaqkov-euq zaqdeuq Beqyaqmiq maqsheuq-aer maqghae nya-eu mirnae, sheuq-awr caer paerzeur-euq lafkhoer mawr-euq pyur khawf yur-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr par ir-euq mae. Heugar heu arlawq, Yaqkov arlawq aqyawf-euq yawduir ma gaq-eu aqyawf-euq miqyaq arlawq, Yaqkeqlar-anr nae yaqyo nyiq ghaq arlawq, Yorsaev hawr Beqjaqmiq, Beqyaqmiq laer kur-a arlawq. Nar Yorsaev nar beu aqyawf ardov nae anqdzaq-anr nae Yaqkov aqyawf daefzir beu aqyawf li shir-awr nae, nar Beqyaqmiq heu tiq ghaq dzer nga. Nar Beqyaqmiq khoer lafkhoer nae khawf, maernmr yawqghaq nav-eu lafkhoer-aq ni aqnyir saq ghaq pyeuf nga. Nar, dzeurlaf jawr aer maqlawq arlawq, Yorsaev aqyawf caer khoer yeur nae of ir-awr nae, jaq-ir tiqpov oe nar, nawq maernmr-eu aqnyir nyir saq ghaq sheuq-eu nae maqoe nar, ngaq maeqpyawq maqya mawr-a laer aernaeq. Aermawf-eu jeq-aq arlawq, nyiq pov tiqpov caer yeur ir ngae, Beqyaqmiq maqanr nar caer maqanr nae laer maqyeur nya laer lawr. Aqyawf maeqpyawq taq-awr aermawf jeq taq oe laer khawf aernaeq mawf-eu jeq khawf ngeur mae arlawq. Nar gar garkawv heu arlawq, aqyawf-euq caer khoer yawbae pov yar laf jir nar Yaqkov jeq nga nar, caer khawf jir shawq nga. Par ir-awr nae, nyiq pov tiqpov par ir-awr nae, caer yeur laf ir-awq laer aer ngae tiqjawr arlawq. Aqyawf aqli arlawq, aqyawf aqli Beqyaqmiq maqanr nar maqir laer naeq nga aqyawf aqli deuq nar. Aqjeq mirnae aernar, sanqpaq khoerghaq aqnyir saq ghaq Beqyaqmiq maqanr nar, aqyawf maeqpyawq-anr taqhaw mawr maqya mawr-a laer aernaeq nga. Nar Yaqkov aernaeq nga, aqjeq mirnae teulof-aer ya aernaeq laf, nawq ha jawr mir maernmr aqnyir saq jawr-eu laer, Aqjeq mirnae ya aernaeq la laer Yaqkov narhaq ngae, arlawq aqyawf yadeuq aqjox aernaeq nga. Aqyawf narhaq-euq mae, aqgar nae oe le, khoershawr haw tsawrhaq nga laer laeflar-eu mirnae aqgar nae oe le, aqjeq janrle le laer aernaeq ngae tiqjawr, ngaq maernmr-aq tiqda zaq taef ma. Nar, aqnyir saq tiqghaq nawr shir-awr tiqghaq nawr ngaq da nae joer-aq mae laer aqyawf narhaq mirnae aernaeq-euq ma laer aernaeq nga. Yawqdaq-anr lawr, nar Yaqkov arlawq, aqjeq aernaeq nga nar arsaq saq-ir ngae, caer khawf jaq-eu maqpar jav-euq mirnae, arsaq saq-ir ngae-aq, Beqyaqmeq sheuq-awr nae yabi ir nga laer aqyawf noeqjir-awr nae haeq laer aernaeq mae. Iqnan nawq-eu maernmr Irjirtuv mirkhanq-anr ir-awq nar, nawq-euq nawqnyir sheuq-awr nae ir-awq. Irngae tiqjawr sanqpaq-eu maeqshi, sanqpaq nae yamawr ngae, myavpyawq navmaer ya-awr nae, khaeqkhav jeq maqjav ni, Miqyaer hawsav naeqluf laer dawq ngaeq ghae naeq nga. Yaqkov aqyawf-eu zaqdeuq lawr. Yaqkov aqyawf daefzir lafkhoer lawr, aqyawf aqli yawr gaq aqli Yorsaev khawf shir mae laer aqyawf nae aqyawf lafkhoer nawr noeqtaq-euq mirnae, nar, arlawq, nar aqyawf aqli Beqyaqmeq khawf sheuq-eu nae parya aqjox ghae lar-eu lof khawfni, aqyawf yanoeq jir nga laer khawfni noeqler-euq paq. Nar, heugar nae aqyawf ardov deuq, aqyawf zaqdeuq arlawq, Yaqkov zaqdeuq Beqyaqmeq sheuq-awr nae Irjirtuv mirkhanq ir nga. Caer dzaq jir mirnae coer yaer ir-eu gharduq, Irjirtuv mirkhanq arlawq, aqyawf Beqyaqmeq aqyawf aqnyir sheuq-awr nae Yaqkov maernmr ir-eu nga. Irngae tiqjawr khoerngae, Irjirtuv mirkhanq irkeuv nar, Yorsaev-euq maeqshi aqyawfmaf awv byav-awr nae jawrluf ngae, Yorsaev nae narhaq-euq dawq pyeuf nga arlawq. Khoerngae Yorsaev aer-eu, Nawmaf-euq aqda jawrsar dov mae lor. Aqnyir nyir saq ghaq laer aer-eu teughaq mae laq? Aqli-or, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq luf. Khoerlof-aer aerghaq-awr, Yorsaev lafnyir paw muir ir-euq mae laer yaerbof lafkhoer byacaev aertaq. Heugar arlawq, aqyuif nyir deuq, Yorsaev aqyawf aqnyir yamawr ngae arlawq, aqyawf aqnyir Beqyaqmeq-anr yamawr ngae, nuima lafkhoer arnavni nyaeqsuf ler paq nga, aqyuif nyir deuq. Yorsaev aqyawf aqnyir yamawr-eu teughaq mae laq, nawmaf aer-eu aqnyir saq ghaq? Aqli-or, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq luf. Heulof ngaeq-a nar, aqyawf nuima aqyawf maqnyaef cuf-a, aqyawf nuima aqyawf maqjan taeq coer mirnae, lafnyir paw irdov-awr nae muir ir-euq mae Yorsaev. Hawsher sharnoeq sher lawq. Arkhof 15, 16 khof-aer ghaq byanlar ngae, aqyawf ardov deuq nae bi anqdzaq-awr, yawmuiq paq-aer yawshar shar laer anqdzaq tsawrhaq nar beu, yawshar shar laer Irjirtuv mirkhanq-anr oekeuv nmr maqngeur paq Yorsaev daefzir lafkhoer arlawq. Khaeq-aer khav gar yadiq yadaq hawmya jeq yagaq yaq paq-a. Aerkhawf ni aqyawf khoer lafkhoer dzeurlaf ngae nar nmr aqyawf ardov deuq-anr nuima paer-eu jeq nmr khawf jav-eu paq. Arlawq, aerkhawf ni iqnan keuvlar ngae tiqjawr aqyawf ardov deuq-anr iqbax pyaeqnaeq nya-eu artiv-anr larkeuv taq. Aerkhawf ni haeq laer aqyawf dzeurlaf ngae aqyawf ardov deuq yawdoer tov lof ghae-eu saevdzeuf tov lof jav-eu mirnae, nymrcif haeq gar Yorsaev aqyawf ardov deuq tser mr-euq garkawv nae tafler nae, aqjeq mirnae nga laer nar, aqyawf ardov deuq aqyawf tiqlof daef nga siq laq, aqyawf tiqlof ghae nga siq laq, aqyawf tiqlof-aer nuima tov lof taq nga siq laq laer siqnya mawf mirnae aqyawf tser mr-eu jeq khawf ni ngeur mae lawq. Nar mirnae, aqyawf aqnyir yamawr ngae Yorsaev daefzir arnavni ghawqshaq shaq-aer ghae ler paq mae. Nar, Yorsaev arlawq, aqyawf aqda-anr khawf noeqmawr-awr, aqyawf aqda-anr khawf ngaeqkeuv. Nawmaf-euq aqda jawrsar dov mae lor. Narhaq baebae-eu dawq mae arlawq. Nar nyiq dawq tiqdawq nar aqyawf aqnyir Beqyaqmeq, arlawq, Beqyaqmeq nar, nar ardov deuq awv byav-awr nae, arlawq, aqyawf maeqshi aqkuir peuq tiq dawq awv byav nae jawr. Yorsaev, arlawq, iqnan aqyuif nyir deuq, daefzir lafkhoer, yawqha daefzir lafkhoer, yawqha-anr janrdoer lar-euq, ngaeqdoer lar-euq, aerdoer lar-euq yadaq-euq, dzeurlaf ngae yadaq-aer iqnan keuvni nawq-eu daefzir maqngaer le coer ni, javluf-eu deuq khawfni jav-eu dur, noeqluf khawfni jav-eu dur. Nar laer ngaeqdov ngae noeqlar noeqlar-aer, nuima lafkhoer teuflar teuflar-aer, nyaefsuf lar nyaefsuf lar, ghawqshaq shaq-aer ghae deuq khawfni jawr dur. Heugar nae dovlar-awq laer aermawf mir-a. Dzeurlaf jeq bi janr-eu iqnan aqda saqlor guiqlanq dawqmaeq garkawv anr mae arlawq. Yawqha nuima ghaqler-eu yawshawr saflar arsiq ghoer sir tirsiq arlawq. Arsaq saq-ir siq arlawq. Iqnan aqda saqlor nae guiqlanq dawqmaeq gar, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu dzeurlaf jeq bi janr-ir-awq. Nyiq kawv tiq, nyiq dawq tiqdawq anr mae arlawq. Aqda saqlor nae iqnan ghaq bif gar nae arlawq. Nar, dzeurlaf-eu, dzeurlaf ngae aqjox-anr ngaeqdoer, aerdoer, jaqdoer, lavdoer lar-eu lof khawfni, jav-eu lof khawfni iqnan arlawq, iqbax pyaeq-awr nae haeq khoergar nae dovlar-awq laer kurcawq maqmya arlawq. Iqnan Yorsaev daefzir khawf, dzeurlaf ngae aqyawf dovdeuq nae aqyawf-anr yaeqbawq shawrle aqjox janrnaeq lof khawf, yawdoer aqjox janrnaeq lof khawfni iqnan Yorsaev daefzir lafkhoer arlawq. Aqyawf sanqpaq nyiq ghaq tiq ghaq keuvlar ngae tiqjawr, aqyawf ardov deuq-anr aqyawf iqbax maqpar taqni aerkhawfni aqyawf ardov deuq aqyawf tiqlof daef nga siq laf siqnya mawf mirnae tser mr-eu khawfni ngeur mae arlawq. Nar, arlawq, khoernar, Yorsaev aqyawf maernmr deuq naeq-aer hawq dzaqtaf-eu gharduq, zaqkhav deuq nae dzaqdzaq dawrdawr yawmuiq-aer laeqhmq-awr dzaqtaf dawrtaf-euq mae. Yorsaev hawqlanq jarlanq lanqnaeq ngae, Beqyaqmeq-anr-aq, aqcawq-anr myav maqtser lanqnaeq-euq mae. Aqha maernmr deuq Yorsaev aqyawfmaf-anr khoerlof-aer ha-awr bidzaq bidawr naeqlaf-eu gar zanqler-eu mae. Maqzanqler-aq tsawrhaq jawr paq nga iqnyir deuq. Yorsaev aqyawf sanqpaq arlawq sanqpaq pyeuf-eu taf, aqyawf maernmr deuq, aqyawf narnmr siqnya nga lawr, aqyawf maernmr aqyawf ardov deuq laer. Aerkhawfni, aqyawf ardov deuq maqsiqnya mirnae, sanqpaq naeq-aer hawq dzaqtaf aer-eu khoer-aq maqawq beu arlawq. Maqawq beu. Nar mirnae zanqler nga aqyawf-aq. Aqyawf ardov deuq arlawq. Sanqpaq nae hawq ya dzaqtaf hawq byawr dzaqtaf laer ngae jawr, arnavni noeqshaq khanqlanr nae guvguv ciqcir-aer khawf dzaq-euq paq arlawq. Sanqpaq mae pyawq haw taq-aer guvguv ciqcir-aer mir khawfni hawq nyoer khawf maqkuq peuq-eu paq. Nar-aq, Yorsaev aqyawf ardov deuq aqgeu ghaq jaqmyaq jeq-anr aqgeu ghaq jov ghae laer siqnya mirnae arlawq. Khoernav maqtser aqyawf nyir Beqyaqmeq nga laer ngeur nar arlawq, aqcawq myav maqtser lanqnaeq, aqyawf lawr janrnaeq, aqyawf aqnyir mirnae. Nar-aq, aqyawf ardov deuq khoerlof-aer laeqhmq-anr nae bidzaq naeqlaf gar zanqler duidui. Iqnan arlawq, nawq ngaq daefzir yawqha-anr ngaeq doerlar aer doerlar-anr janrdoer naeqlaf-eu ghaq arlawq, ghaq-anr aqdui ha yawdoer janrkhof naeq maqngeur arlawq. Nuima lafkhoer shawrjaev ni nuima dzeurlov ni taq-awr nae janrkhof naeq-eu teu yawdoer maqaer meuq-eu jeq pyeuf nga. Yawqha-anr janrdoer naeqlaf tsawrhaq arlawq, Miqyaer nuima taq-eu lof-aer yawmuiq jeq janrkhof naeq nar, awq nmr maqawq ya yawq nyir deuq yawawq mae laer khawf maqaer lawq, awq nmr maqawq ya. Aerkhawf ni, haeq laer ghaq bimawf nya arlawq. Yawqha-anr yawdoer janrlar-eu tsawrhaq-anr arlawq, yawmuiq jeq nuima shawrjaev ni dawrcoeni taq-awr nae janrkhof naeq kar-eu laer tiqkawv laer kurcawq jeq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae Yorsaev aqyawf aqjox janrdoer naeqlaf lawr khawf ni, aqyawf ardov deuq-anr aqyawf yawdoer jeq maqjanr khof naeq arlawq. Tser mr haw taef. Nar heugar nae dzaqbyawq dzaqdzaq dawrdawr khoer, Yorsaev arlawq laeqhmq naeq-awr nae bidzaq bidawr-eu mae. Nar dzaqdzaq dawrdawr dawr-aq nar, dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq arlawq, muiqlar parlar-euq, aqgeu jeq muiqlar parlar-euq nga laer aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf-ir ma arlawq. Khoernar, Yorsaev zaqkhav deuq nae caer bipaeq anr-awr, aqnyir nyirsaq ghaq-euq paerzanr caer poeq bidawv anr khof-awr, caer poeq bidawv anr khof-awr, Yorsaev-euq pyur khmqmaq khawf bidawv anr-awr bi ghofler-euq mae. Arlawq, Yorsaev aernaeq-aq, dzaqdzaq dawrdawr-aer dzaq ghaq nar arlawq, aqyawfmaf aqdui ardov deuq of-ir-eu garma, caer khawf anqnaeq-awr, caer khawf paeqnaeq-awr, caer-eu arpoeq khoer khawf ni pardawv anr khof naeq-awr nae, aqyawf-euq pyur khmqmaq arlawq, Yorsaev dawr-eu pyur khmqmaq khoer Beqyaqmeq-eu caer paer yeur-anr lawq bidawv anr nga, bidawv anr khoeq nga, bidawv anr nae bi ghofler nga. Khoerdawv anr-eu khoer ardov deuq-aq maqsiq nya nga. Nar, yawmuiq par laeqhmq naeq-aer anqnaeq-awr nae bidawv anr nae bi ghofler nga. Nar garpaer-anr of-ir ngae arlawq, garpaer of-ir ngae, aqyawfmaf narkhan Yorsaev yaqkhav deuq taelar-eu, taelar ngae garpaer tiqkhaeq ni ghae nar tae mir ngae aernaeq-eu arlawq. Aerkhawf, garmawr maqle kaq-euq minav-aer, Yorsaev zaqkhav deuq tae mir-awr, Beqyaqmeq-euq paerzanr-anr Yorsaev-euq pyur khmqmaq Povmawr-awr yawqghaq navluf yawshaev jawr-eu gar sheuq-awr ghofler-euq mae. Aqyawfmaf, aqyawf sanqpaq pyur khawf maqbyov ngaq nar beu, yawshaev deuq maernmr mae nan taeler nga lawq. Taeler nar taemir ler nar beu, paeryaw her daenaq jawr nae pov nga. Pov nae hawngae arsaq saq-ir ngae-aq, Beqyaqmeq-euq paeryaw povmawr ngae tiqjawr arlawq. Ardov dawq yawqha nav cawqguv-ir nga. Aqjox tsawrnae anrlar nya ler heu, Beqyaqmeq khawf yanqler lawq. Teumirnae aqyawfmaf nar, pyur khof maqanr-eu ghaq taef-aer ghofler nar ghaq mae, jerdeuq ghofler-euq laer khawfni aqyawf maernmr aqjeq nga nar maqghofler. Ngaq maernmr yawqghaq navluf of khof ler ma. Aernae, maernmr yawqghaq navluf irkanr paw maqof-ir-aer, yawshaef jawr paw ya of khof-ir mae lawq. Khoerngae, yawshaef jawr paw yawqghaq navluf sheuq-awr arlawq, of khof ler-awr nae, yawshaef-euq maeqshi awbyav nae arlawq jawr-eu mae. Nar yawshaef aqjeq mirnae ngaq pyur khof maqkhoeq le. Nar, khoeq-eu ghaq taef-aer khoeq-eu ghaq, ngaq pyur khof maqanr-eu ghaq taef-aer jawr ya jerdeuq of-ir-awq nae nar, heugar arlawq, aqyawfmaf yawshaef-anr parmawr ngae, maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, yawshaef-anr uqduq tanq-euq mae. Yawshaef aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf aqjeq mr yaf-euq le. Ngar lof-aer ghae tsawrhaq nawmaf nae kharmr taq-eu jeq-anr hawmawr nya taef-a laer maqnoeq-eu le laq. Khoerngae, Yurdav aer-eu, Ngamaf nawq-anr dawqpov aqjox-aer pov-awr pyaer nmr. Ngamaf-euq iqbax Miqyaer mawr-awr panmaeq-euq mirnae, maqpar daef daeqkaq zaf nya-eu ngar-a. Nawq-euq pyur khmqmaq yur-euq ghaq taef-aer maqngeur. Ngaq ha maernmr dawqtawvluf nawq-euq zaqkhav geuf jir ma laer, Yurdav laer aernar jaceuq-awr lawq, Yurdav dawq. Yorsaev aerlawq, aqyawf maernmr deuq awqmya nae jawrgar, ngaq-euq pyur khmqmaq anr-eu ghaq taef jawr ya nawmaf or-ir-awq. Nar heugar Yurdav aernaeq-eu, Sanqpaq-or laer aqyawf par jiv ler aernaeq-eu, Sanqpaq-or, ngar dawq arciv ngae-a laer lawq. Tiqpov nar nae, ngaq ha maernmr aqjox jawr nae caer khof nya paq nga. Aqjox aerkhof nmr, tiqjeq maqaer khof nya, maqpyaer khof nya arlawq. Sanqpaq mirnae, nar mawr khawf mawr-euq mirnae, hae, maqlav yaf nya-eu beu arlawq. Nar mirnae Yurdav aqjeq aer nga nar, Sanqpaq-or, iqnan paeryeur nawq-eu pyur khmqmaq mawr-eu ghaq taef-aer maqngeur. Ngaq maernmr dawqtawvluf nawq-eu zaqkhav geuf jir ma. Yorsaev aernaeq-a, aqyawf maernmr deuq arlawq, Yorsaev heulof aernaeq nar, Yorsaev arlawq, aqyawf maernmr deuq-anr Margeur aqnyir nyir saq ghaq paeryeur pyur khmqmaq anr-eu teu ghaq jawr yaf nar ghaq mae. Nar haeq gar tiqdawq anr-a lawq. Yurdav nae aer ghaq, ngamaf-euq iqbax Miqyaer mawr-awr panmaeq-euq mirnae, maqpar daeqkaq zaf nya nga laer dawq heudawq lawq. Aqjox nga laer nar, aqyawf maernmr khawfni, aqyawf aqnyir-anr tov lof janr mirnae, sharnoeq ngae, tiqjawr-iq nuima sarsar yadaef-euq laer maqjav yaf jeq nga. Aqjeq mirnae aqyawf aqda noeqshaq gar haw ngae khawfni, aqyawf maernmr yawqjawr navluf khawf noeqler-eu paq. Aqyawf aqnyir Yorsaev-anr tov lof-aer janr nae anqdzaq-euq mirnae, aqyawf aqda khar noeqshaq ngae aqyawf maernmr khawf noeqler. Teumirnae nuima maqsar maqsar yadaef-eu nga aqyawf maernmr jeq. Yorsaev daefzir-aer shaq-eu jeq-aer tanqpov-aer tiqjeq-aer tiqshaq jeq-aer tanqpov le. Aqyawf ha maernmr daefzir lafkhoer khawfni yawsar sar nae nuima sar nae ni tiqjawr-iq maqya jawr yaf jeq nga. Aqjeq mirnae nga nar haeq gar Yorsaev narhaq ngae arlawq, aqyawf maernmr aer, ngamaf-euq iqbax Miqyaer-eu panmaeq naeq mirnae tiqjeq maqpar yaftaq nya nga jeq. Aermawf jeq Miqyaer maeqshi yaftaq nya iqbax tiqjeq maqjav nga. Hawr nae Yorsaev aqyawf arlawq, aqyawf ardov Yurdav tov lof-aer ngae tiqjawr, aqyawf nuima-anr arlawq, aqyawf ardov parlar gar aqyawf yamawr-eu paq. Yurdav janrlaf ngae nar, Yorsaev anqdzaq garkhawf aqyawf khawf nuima tsaq-awr nae anqdzaq mirnae lawq. Nar, Yurdav jeq par aernaeq ngaq aernar, ngaqnyir teughaq maqof lar nar, ngaqda yashir mae. Teumirnae aqyawf aqjeq-aer nga nar, ngaqnyir-euq danzar aqyawf jawr yaf ma. Jawr yaf-aer nae dzerdeuq bi of-ir-awq. Beqyaqmiq khawf bi of-ir naeqlaf-awq. Beqyaqmiq danzar ngar jawr yaf ma laer Yurdav heulof kaq-eu mae. Haeq heugar yamawr ngae Yorsaev nuima lafkhoer arlawq, parlar-eu gar yamawr-eu mae. Iqnan aqyuif nyir deuq, Nawr ngar daefzir yawdoer jeq janrnaeq laf-eu tsawrhaq jawr-eu lawq nar khawfni, muiqlar parlar-eu aryamq jeq nya. Iqnan Yorsaev ardov deuq arlawq, muiqlar parlar-eu mae laf nar, muiqlar parlar-eu. Iqnan nawr ngaq daefzir janrdoer lar-eu aer doer lar-eu deuq javlawr nar khawfni, iqbax pyaeq-awr nae arlawq, yawdoer jeq nae maqjanr khawf naeq ni, aqyawf daefzir muiqlar parlar ni Miqyaer-anr anaeq-awq arlawq, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav nga. Teumirnae uqshoe dawqcar aer lof-aer lawq, gawqsiq geuf kar-eu nar, maernmr gu nar arlawq, tiqjeq ghae nae maqghawq nya maqlav pyaf lar nya. Maernmr maqgu nar, armaf khawf byov-ir-awr arlawq, yawqjeq navluf garkawv khoer jav khoer maqnaq. Jawrlaf ngae Yorsaev-euq ardov deuq arlawq, aqyawf maernmr gu-anr nae aqyawf aqnyir Yorsaev-anr, maernmr gu-anr nae maqngeur-eu jeq-anr gu ler-awr nae aqyawf aqnyir arlawq, nuima paer mirnae khawf ngeur, ardawq mae nar diqsaef-eu laer ghae arlawq. Aerkhawfni, maqdiqsaef ni anqdzaq mae. Maqngeur-eu jeq yawdoer jeq arlawq maeqbawq gu ler-awr nae janr-eu mae. Aerkhawfni iqnan arlawq, aqyawf ardov deuq muiqlar parlar-awr nae, aqyawf aqnyir Beqyaqmiq-anr keuvle-euq garkawv-ir dawqtawvluf aqyawf kamq jawr dzer deuq bi of-ir-awq laer lawq. Muiqlar parlar-eu gar yamawr. Iqnan nawr ngaq daefzir arlawq, jawrlaf ngae aqnymr yapuq lof khawfni, muiqlar parlar-eu aryamq tiq yamq keuvlar ngae, muiqlar parlar-eu yamawr ngae tiqjawr hae arlawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nya lar-eu mae. Iqnan nawr ngaq daefzir khawfni, gardzaq garkawv arlawq yawqha janrdoer laf-eu ngaeqdoer lar aer doer lar-eu deuq jav-eu baqdanae arlawq, noeqpov noeqpar yawqha daefzir khawfni muiqlar ghawqmya jeq khawf jav taef-a. Ngaq daefzir khawfni, bi aer doer bi ngaeq doer-eu jav ma laf nar, jav ma aqyuif nyir deuq arlawq, jav ma de. Aerkhawfni Miqyaer guiqlanq baqdanae arlawq, muiqlar noeqpov noeqpar-awr nae khoerngaeq doer lar-eu baqdanae khoergar, ardeuq bae nar iqbax khawf maqpyaeq coer nya laer noeq nya lawq. Khoergar tae noeqpov noeqpov lawq, janrlaf jeq bi janr-aer khawfni maqbi janr ni noeqpov noeqlav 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 jawr-eu mirnae, aerkhawfni Miqyaer-anr ghaq ghoe nae, Miqyaer-anr ghaq ghoe nae Miqyaer guiqlanq shar ngae tiqjawr lawq, Miqyaer khoer lafkhoer nae bidov lar naeqlaf uqtaf, iqbax khawf pyaeqnaeq nyani cawba naeqlaf-eu mae laer arlawq. Teumirnae nymrcif hawnoeq aqyuif nyir deuq ghaq bif mawf mya lawq. Nawq-eu daefzir maqaer arlawq, yawmuiq yawdoer aqjeq ngaeq-euq bi ngaeq doer-eu bi aer doer-euq jav nar khawfni arlawq, Miqyaer-euq lafkhoer ghaq yur-awr nae arlawq, iqbax pyaeq-awq. Hawr nae yawqha aqcawq-anr ngaeq doer aer doer-eu jeq jav lawq nar khawfni, yawqha khawfni muiqlar parlar mawf nuima anr noeqpov noeqpar-euq nar arlawq, Miqyaer maqjanr naeq nya tiqjeq maqjav nga. Aqyuif nyir deuq yawqha daefzir parlar-eu aqcawq khawf yamawr nae, heugar nae nar aqcawq gharduq khawf guiqlanq pyeuf nya dzaeqlar nga lawr arlawq. Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar-awr nae aqcawq gharduq khawf guiqlanq pyeuf nya lar mae arlawq, aqyuif nyir deuq. Teumirnae nymrcif arlawq, dzawgeuf-eu jeq, tsawrhaqzaq ardanq bae ngae yawdoer khawf arlawr lawr-aer muiqlar parlar nya-eu mae. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf tiqpov laer buiq laer, nawr yawdoer janr nar tiqpov laer buiq laer dawqtawv parlar jir-eu nar-aq, maqawq ya arlawq. Aerkhawfni arlawr lawr-aer muiqlar parlar nya-eu mae. Aqyawf-eu daefzir arlawq, nawq ngaq-eu daefzir aqgeu jirdzaq-anr nae bimuiq bi parlar mawf nya laer nar khawfni, arlawr lawr-aer Miqyaer lafkhoer ghaq yur-awr nae arlawq, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu lafkhoer, Miqyaer lawq, nawq ngaq-eu daefzir muiqlar parlar ni janrnaeq nya, Miqyaer tiq ghaq jawr taef mae laer aqyuif nyir deuq heulof-aer ghaq bif mawf mya arlawq. 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvyaq 5 nae 6 lafkhoer lof-aer taq-euq mae. Miqyaer nuima huiq-eu tsawrhaq-anr lavcoeq-awr, nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq-anr guiqlanq yawdzanr bif-euq mae. Aryamq tsaqlar ngae, aqyawf nawmaf-anr ciqgor naeqlaf taef-a. Miqyaer arlawq nuima huiq-eu tsawrhaq-anr lavcoeq-eu nae, arlawq nuima nanqyuni ghae nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq-aq, aryamq tsaqlar ngae arlawq Miqyaer guiqlanq bif uqtaf, aryamq tsaqlar ngae Miqyaer ciqgor naeqlaf nga laer arlawq, haeqgar yaerbof lafkhoer khawfni byacaev aertaq mae arlawq. 1 Beqtuvluv sanqbof deuvma 5 deuvyaq 5 nae 6 lafkhoer arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq heulof ghaq bif mawf mya. Daefzir lafkhoer ghawqmya pov, nawr maqnoeq keuv coer-eu, maqnoeq mawr coer-eu, maqnoeq keuv-eu jeq keuvle teurle ngae arlawq, khoer lafkhoer nae arlawq, Miqyaer nawq ngaq daefzir arlawq, yawdoer jeq janrnaeq maqngeur, yawmuiq jeq nae ghaqler-awr nae arlawq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae yawdaef daef kar-eu laer haeq heu jirdzaq-anr nae kurcawq ma arlawq, aqyuif nyir deuq. Teumirnae arlawq nymrcif Yorsaev aqyawf ardov deuq-anr tser mr-euq garkawv nae arlawq, aqyawf ardov deuq aqjox tser aqyawf tser mr nga aernar, aqyawf khmqmaq khoer yur-awr nae aqjox nga, aqjox ghae nga siq laer siqnya mawf mirnae khawfni tser mr-eu jeq khawfni ngeur dur arlawq. Teumirnae arlawq, ghawqmya pov Yorsaev-euq maernmr lof-aer, aqduimaf nawq ngaq-euq yawqjeq lafkhoer maernmr yawkaq khawfni arlawq, tiq ghaq tirghaq maqtsaq maqdzoer ler deuq ghawqmyani jav nga arlawq. Aqjeq mirnae nar, yawqha-eu Yawqha nuinoeq taef-aer bi gaqca lar mawf, yawqha noeq-eu lof-aer taef-aer bi janr mawf, yawqha taef-aer nyaef cuf mawf mirnae arlawq. Aerkhawf ni nuijeq jeq-awr tiqghaq nuinoeq tiqghaq gaqca-awr nae tiqkawv lof-aer maeqbawq guv nar, yawqjir lafkhoer taef-aer maqngeur arlawq. Kalizaq armur maqaer, armaf armur maqaer arlawq, tiqkawv lof gar yamr taf ngae tiqjawr khawf ni arlawq, tiqkawv lof laer jadov laf-aer aerdov laf-awr nae, ja shawr geuf nar arsaq saq-ir ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dawvlar uqtaf arlawq, Miqyaer dawqpae taq-awr nae mr-eu shar-euq nar, arsaq saq-ir ngae Miqyaer arlawq, aryamq tsaqlar ngae ciqgor naeqlaf taef-a laer, aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr ghaq bifmawf mir-a arlawq. Teumirnae nymrcif candae cannae haw naeqlaf-euq aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr khawf guiqlanq huiqma arlawq. Heu nar, Yorsaev ardeuv deuq-anr tiq mr garkawv nae tafler-awr nae ghaq tiqkawv lof yurgeuf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr, Oqsaev dawqcar bymr arlawq, gawqsiq geuf kar-eu laer aer-eu, dawqcar khoer bymr hawr-eu arlawq, aqkaq tserkaq ngaq-euq รายการ arlawq, ngar yaerdawq nar-eu sawrdawq ghoe aryamq heu, heu nar jawrnan jawrnyiq nan ngae mir-a arlawq. Heugar khawf ni arlawq, cantae cantae haw naeqlaf-eu guiqlanq huiqma. Nar nymrcif ngaq aryamq nar laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq heugar, aqkaq tserkaq nar arsaq saq ngae yawjawr navluf bi narhaq dawqcar pyeuf ma arlawq. Ngaq-anr dawqcar haw bymr yawduq ma-aer, yaler uqtaf ghaq jir zaq nya arlawq. Aqjeq mirnae aernar, aqkaqzaq gar jawr-awq ni aqkaq tserkaq tiqkaq taef-awr arlawq, tserghaq khawf tiqghaq dur aermawf tiqghaq dur ma laer arlawq. Aermawf jeq maeqbawq guv nar, uqbyaq uqlor nawr-eu jeq nga-eu jeq nga laer tserpav mirpav maqngeur. Tiqkawv lof maeqbawq guv-awr nae aqkaqzaq huiqlar manrlar ni gharduq arlawq, maeqbawq guv-awr nae maeqhu paw le navlef kar-eu laer, aqyuif aqnyir deuq khawf kurcawq jeq khawf ni ngeur ma arlawq. Teumirnae nymrcif arlawq, aqduimaf yawqha aqgeu jirdzaq-anr nae guirdeuv deuv luf-eu, yawqha aqgeu jirdzaq-anr nae bi janr doer haw, yawqha aqgeu jirdzaq-anr nae muiqlar parlar mawf jav nar arlawq, aqyuif aqnyir deuq, tiv Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr nae, nyiq Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr-eu shar-eu nar, Miqyaer arlawq, arlawr lawr-aer muiqlar parlar ni janrnaeq nya uqtaf arlawq, aryamq tsaqlar nae Miqyaer ciqgor naeqlaf taef-a laer, aqyuif aqnyir deuq heulof-aer ghaq bifmawf mya de arlawq. Teumirnae arlawq, nymrcif haeqgar hawnu aqyuif aqnyir deuq arlawq, nawr aqgeu jirdzaq-anr ghaqler mawf nya. Nawr aqgeu jirdzaq-anr guirdeuv deuv luf ni, nawq-anr bi janr doer bi aer doer bi ngaeq doer haw jav ma laq? Nawr iqbax pyaeqnaeq dzeur ma laq? Arlawq, nawr nawq-anr bi ngaeq doer taef maqngeur, nawr aqcawq-anr ngaeq doer aer doer-eu jeq javle laq? Nawr khawf muiqlar parlar mawf nar arlawq, nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq shar kar-eu laer kurcawq mawf jeq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan Yorsaev ardov deuq-anr tiq mr garkawv nae tafler-awr nae, Miqyaer-or, iqnan Yorsaev daefzir-anr nae yajawr geuf yawqjeq navluf khawf guiqlanq huiqma. Iqnan ngaqma daefzir lafkhoer yawqjir lafkhoer tiq ghaq tirghaq jawr doer daq aer doer taq-eu taef maqngeur. Kalizaq armur maqaer, armaf armur deuq maqaer, yawqha ghaq maqaer, yawqha-anr bi ngaeq doer bi aer doer maqaer, yawqha ghaq aqcawq-anr ngaeq doer aer doer maqaer, yawqjir dzaq navluf Miqyaer-eu ghaq baqbaq jeq aqgeu aqgeu jirdzaq guirdeuv dovluf nar khawf ni, yawshawr sar nawr ngaqma nae jawr nae saeq naeqlaf siq laer shar-eu jeq pyeuf ma. Miqyaer-or, ngaq ghawqmya pov tser mr jeq javlar nae maqghov shaw nya jeq khawf javlar mir-a. Aerkhawf ni Miqyaer nawq lafkhoer nuijan siq-awr nae nuima povpov lavlar maqghae ni, nawr jawr nae cawba naeq-awr sheuqghae naeqlaf siq laer shar-eu jeq pyeuf ma. Yawshawr saflar-anr guiqlanq huiqma nae nymrcif aryamq heu danqbae-eu ciq arsaq khaeq geuf nae nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf mirnae khawf guiqlanq ma. Ngaq armaf gawq siqdawq ni nawq lafkhoer siq-awr maernmr nuima gu-awr nae arlawq, armaf armur khawf huiqlar gorlar-awr, Kalizaq armur lafkhoer khawf ni huiqlar gorlar uqtaf, tiqghaq tirghaq yawqjir lafkhoer-anr navmaqtser ghovshiq ghovshaw nya-awr nae, maeqbawq gu lafkhoer maeqpaw naeq davle nae mr dav shar dav ni ni hawr nae, aqkaq tserkaq tiqkaq taef-eu lof-aer aqgar yaer jawrluf khawf ni arlawq, aqkaqzaq laqkhaq caer guiqlanq dawq gaq deuq-ir ni, yawqha nya-eu jirdzaq yawqha mrnya jirdzaq nae mrnya shawrnya ni, yawshawr sar nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Nymrcif hawnu aqyuif aqnyir yawqha nav daefzir maqaer, iqnan bur ghawrmawr mawrdov daefzir maqaer, nawq lafkhoer anaeq ma. Yawshawr sar nawr jawr nae par sheuqghae naeqlaf siq laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq arlawq. Guiqlanq huiqma arlawq, aqyuif aqnyir deuq nymrcif ngaq naeq-aer jawr nae tiqkawv lof hawcaw naeqlaf-eu cantae nae haw naeqlaf aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de. ဒီညအစီအစဉ်မှာ ကျွန်မရဲ့ ကယ်တင်ခြင်း သင်ခန်းစာ အစီအစဉ်မှာ အတူတကွ ကြည့်ရှုပြီးတော့မှ အားပေးတဲ့ အချိန်ပေးပြီးတော့မှ ကြည့်ပေးတဲ့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ ရရှိကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ဒီညတော့ ကျွန်မလည်း တွေ့ရပြီးတော့ မနက်ဖြန်ညလည်း ရှိပါတယ်။ မနက်ဖြန်ညရှိတယ်၊ အင်္ဂါညရှိတယ်၊ ဗုဒ္ဓဟူးညရှိပါတယ်၊ ကြာသပတေးညလည်း ရှိပါတယ်၊ သောကြာညလည်း ရှိပါတယ်ပေါ့နော်။ အမြဲတမ်း ကျွန်မတို့ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်တိုင်းမှာ ကြည့်ရှုပြီးတော့မှ အားပေးတဲ့ အကြံဉာဏ်ပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ တနင်္ဂနွေနေ့လည်း ကျမတို့ ဒီ အတူတကွ ချီးမွမ်းပြီးတော့မှ အတူတကွ နှုတ်ကပတ်တော် ခံယူတဲ့အချိန် ရှိပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကိုပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီညကတော့ သီချင်းနားထောင်ပြီးတော့မှ ဒီမှာ အဆုံးသတ်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ နောက်တစ်ပတ်မှာ ပြန်လည်ဆုံတွေ့မယ်လို့လည်း ပြန်လည်ဆုံတွေ့ကြပါစို့လည်း ပြန်လည်ဆုံတွေ့ကြပါစို့လို့ ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်။ ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံးကို ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Nymrcif arlawq ngaq nae cantae cantae hawnaeq laf aqyuif nyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma arlawq. Aryamq bif-ir nae hawnaeq laf mirnae khawf guiqlanq huiqma te. Ardanqbae nae gheurciq arsaq saq-aer ngae keuvni jawrnaeq laf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Nymrcif aryamq nar arlawq, Windows dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma arlawq. Heugar nae aqkar jawr-anr parmawr joer ma arlawq. Hawr nae aqyuif nyir dawq nyiq sawq nar arlawq, nyiq sawq tiq khawf jav-awr, jawrnan jawr nyiq mir ngae mir khawf jav-awr, jawrnan jawr smq mir khawf jav, jawrnan jawr oeq mir khawf jav-awr nae, jawrnan jawr ngaq mir khawf jav lar arlawq nymr-aq. Teumirnae jawrnan nga nan khawfni tiqkawv lof car jacawq tiqkawv lof-aer Miqyaer yaerbof yaerdawq-anr ghaq yurgeuf khawfni jav ma laer kurcawq-eu jeq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf nymrcif ngaq naeq-aer jawr nae hawnaeq laf aqyuif nyir yawqha navluf khoertav maeq-aer arlawq. Miqyaer jawrgar nae oe-eu nuisar of laqkhaq caer tiq jav luf laer heulof-aer arsaq saq ma arlawq. Aqyuif nyir deuq-anr yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de arlawq. Dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saqler ma arlawq. Tiqpaq tiqcanr tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdui, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma. Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq dzaq-awr aqkaq gar ur ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma. Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq dzaq-awr aqkaq gar ur ma. Tiqpaq tiqshar tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdui, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma. Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. dzaqdzaq dzaq-eu